Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Au endang baka ke ngelama tu. Penatai aku merindang kita becherita kita iya pama aku enda datai bisi enda utai nanggul ke ngemai aku enda datai nyadi arap kita besabar meh nganti nama kebuah aku ke enda datai aku nemu mayuh bala kita udah nganti dia tang kati ku enggau ku jaku ka becherita meh aku kemari. Tak enda mukai-mukai au tengah hari nya bisi bala kerabat nyadi aku tu nyungau ngabas bala kerabat kin dulu tu legi ngalih maka lemai pia meh angka enggau orang. Nyengai orang kerabat nya dulu. Nyadi ngena peluang ke bisi aku becherita kitai meh. Nyadi. Ngambi ke enda entu balat mayuh enggau masau peluang kena kitai becherita, aku ka terus nampung ke kitai cherita ini kitai ganggung ba tusun kelapan. Nyadi tusun ketujuh. Cherita tu leka kaku naka bala sida iya ke ari rumah ujuh nyau enggau orang berami meh nyambut utai ke ulih ganggung ubam. Enggau entua iya kino sempandai kenu ko. Laban ke nyu kelalu gaga sida serumah nya nyadi nyu macam utai ke dibantai ke nyu enda berasai hari tadi. Pia mega ujuh enggau sambai kenu ko laban endang dipadah ke orang semua utai nya dengah anak iya ganggung magang. Asai ke enda pechaya nyu asai ke mimpi sepi ujuh enggau sambai lebuh maya sida ubam sida sempanai ke nusi nya. Laban ubam enggau sempanai tu meh ke meda ganggung ke. Ngelaban munsuh nya. Nyadi sida jepit enda meda utai udah mati baru sida datai. Kenu ko nya. Nya kebuah asai ke enda pechaya tang kati ku enggau orang ke meda becherita munyi nya nya. Enda patut ubam ka ngemula ke entua iya. Pia deh ko nya. Nya nama deh sida iya. Nyu besai udu meh letup. Tuai rumah ujuh udah nya. Laban ke meda anak ke indu tak mujur enda ngelaban munsuh nya. Au nasib ga seduai tu nadai anak laki. Dipelaba ke enti anak laki iya diberi orang utai ke baka nya engka enda nemu ku pengering iya. Tu indu pan udah tegal bisa bungai serai nya. Tambah ke iya nya ukai bungai serai aja nya bisi puchung iya ke nyadi batu. Baruh urat pun serai nya ke dasuh rame suba. Nya utai ke dikena iya. Ya. Nyadi nyau enda berasai mayuh nyau udah betegile sida iya semalam malam nya. Nyadi leka kitai ngenang sida tu ke betegile tadi bendar deh. Diatu kitai nyau ngenang bala iya ke tinggal ba rumah ujuh din. Pengirau ati sida iya nanti sehari-hari nya. Hari siti laban hari orang ke madah sida nya kumbai pulai lemai nya nadai nyadi tu nyau hari siti. Max pagi-pagi nya nganti bala sida nya pulai apan nadai. Nya meh kenu ko cherita duduk enda nyadi, bediri enda nyadi, keruai kena amat, ke bilik kena betul. Pengawa sida ke tinggal. Laban. Ngira bala sida iya sigi dibunuh orang rumah Kenawang. Lebih agi jepit temu sida berita diri jepit tu suba. Kenu ko tang jepit taja berita enda ke iya bangat ke nyengala jai enda baka sempandai. Sempandai nya ke pama amat. Kenu ko tang enti sempandai nya nyau ngelaban sida ka jepit enda enda ngelaban nya ga runding orang nya. Nyadi tak da enti baka nya aja meh. Enti nya amat nadai datai sehari nya ngira diri ka ngerari diri ari rumah nya sida iya. Kenu ko laban takut ke jepit nyerang sida akia. Nyadi te enda mukai-mukai iya meh nyau ngalih hari. Nya baru sida iya meda bala sida serumah ke bisi pulai. Apu nama meh pengawa kita bangat ta ngelaun nya pulai tang lama nya din nama utai ke dintu kita. Pia deko orang ke tinggal nyadi sida iya enda lalu berumban tak madah niki dulu meh duduk becerita pia deko tuai rumah ujuh enda nyamai tak bediri begitu lalu becerita kumbai orang bula kitai pia deko tuai rumah ujuh tu tuai rumah ujuh tu sigi siko ari orang ke nemu adat. Taja pa laki ini iya suba orang ke kering berita berani, iya tu enda murih nya tang adat agi bisi dikembuan Tuan Rumah Ujuh tu. Nya kebuah orang pechaya enda enti becherita. Nya. Nyadi datai deruai nya baru iya nuduk kediri becherita enggau orang ke derumah dia. Tang ukai iya aja. Semua orang ke enggau tadi becherita magang. Apu. Amat nya. Enti amat patut meh kita tunda pulai. Pia deh ko sida serumah nya. Au manah meh berita nya enti bekenya deh. Awak ke bejera munsuh ka enda nundi kitai kitu ka enda nguji ngaga kayau anak ke menua kitai kitu. Au nya sepi sida iya laban ganggung. Pia deh ko. Nyadi kenu ko ganggung enggau ubam bedau pulai kia. Kebuah bedau laban sida ke baru udah berami ganggung enggai ke ngelak kentua ngintu utai ke udah kena berami dia deh. Kenu ko nyeng nemu ke utai nya dulu baru ka pulai. Udah meh sida nemu berita baka nya, nya baru sida gaga. Sida nanya ganggung enggau ubam ka bedau pulai pia deh ko. Nganti udah temu bintu ke utai enggai ke ngelak kentua pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita amat enda lama semua utai udah temu dintu ganggung magang dia meh ganggung enggau ubam lalu mulai kediri ngagai sida ujuh kia. Kenu ko nadai jako jepit enggau sempandai deh. Pama iya sayau ku ubam nya suba. Sekali tu. Nadai jako. Dua kali sempandai tu udah nyelamat ke sida iya. Dulu suba endang jepit empu diselamat iya. Nyadi sekali tu enti nadai sempandai ubam bukan enti nadai ganggung ubam enggau sempandai pan mati laban musuh. Nya kebuah diatu iya nyau nadai jako. Nyadi nyau bisi betaun meh udah tu tadi laban rita ganggung tu ke tegal kering semina ditemu rumah ujuh enggau rumah kenawang nya deh. Ma uya uri endo tu. Jarang endar berita ka kemanyai ku orang. Kumbai orang bula kitai. Bisi meh nya tusi tang meh nya. Jarang ga orang ke nyengala ke arap laban iya ke indu. Au enti iya laki engka orang mayuh ngabas kia. Utai baka nya tusi baka kitai ke ninga utai ke debai angin enggau ribut nya meh. Enda orang rumah bukai tentu beluli ke jaku nya. Kenu ko. Ha. Nyo nama deh. Sida tu tadi. Kira bisi menua tauka meniga taun pengudah nya laban. Iya dek ka ngintu gawai enchabung arung tu enggai nyadi enda besedia amat amat nya kebuah nya enda ulih intu taun nya. Utai ke nempa semua utai ke dikena mesti ka chukup magang magang baru gawai nya tau dadu ke. Kenu ko cherita laban gawai enchabung arung tu sida iya ka madah ke engka. Orang ke temu berita benama ba menua nya deka ngau ke datai magang. Nyadi orang ke sigi segulai pemakai enda sigi rumah Ujuh enggau rumah Kenawang tu tang sekali tu ka ngangau ke kengka dundung kitai Iban iya ke bisi semak nya. Nyadi udah semua utai sida iya chukup meh asai kenu ko cherita. Dia mah orang ke rumah Kenawang ka ngintu pengerami Gawai Enchabung Arung. Kebuah sida tu ke ngintu Gawai Enchabung Arung pala nya suba ditinggalka ba rumah Kenawang kenu ko. Laban sida ke bulih tu maya ke ba rumah Kenawang nyambut pala nya pan ba rumah Kenawang. Nya kebuah nya enda debai ganggung pulai ngagai rumah ujuh kiya rumah rumah sida iya. Kenu ko nyadi ka ngintu gawai enchabung ruang ba rumah sida dia nya enti nitih kiya sigi bisi ga orang ke kala bedengah ba rumah sida Kenawang tu laban nya jepit nya pan ukai orang entu sengapa enda ga enti nitih ke keturun sida iya. Kenu ko agi sambung ga tubuh jepit nya ga ubam nya kering uhh nya kebuah sida dia berani ngaga gawai enchabung arung. Kenu ko nyo chukup maya. Orang ke dipadah ke sida iya, iya nya orang ke rumah Gasan kangau ke mayuh bisi raja berani dia. Rumah Banjang dikangau ke sida iya nya pan bisi mega manuk sabung kenu ko iya tuai rumah tuai rumah enda lah kira kitai endang sigi orang ke Tegal kelia. Nyadi bisi manuk sabung sida iya baka rumah Gasan nya Asun, Ubau, Ubam. Ubau Ubam nya. Nyadi tuai rumah Banjang dia dua iko ga manok sabung iya Meling enggau Ukong. Kenu ko gaga andal sida nya ninga orang ke bisi berami gawai enchabung arung. Laban pama gawai enchabung arung tu endang sigi birup ke jalung deh. Sampai amat rita deh pama deh enggau orang irup jalung laban nya. Enda tau kitai sengapa. Iya ke enggau orang berintai ngirup jalung. Pama dik dia, dik udah bedengah. Enti dik empai bedengah enda tau dik duduk dia. Ditundi dikelese ku rayang dik. Haa nyadi nama deh datai magang ba pengabang kenu ko cherita. Datai ba maya orang ke ngirup jalung. Ni orang ke sigi temu sida berani tegal kenu ko cherita endang deka ngau ke jepit berintai enggau ngirup jalung dia magang-magang. Terkangau ke sida iya sida nemu orang ke ba rumah gasan entua rumah gasan kangau ke asun ubam kangau ke orang ke ari rumah banjang sida tu rumah banjang empu meling enggau ukong. Nya ga Sigi temu orang ke berita deh. Orang ke kala bedengah. Nyadi jepit tu suba kala meh bedengah. Sida chabok, sida angkil. Kala enggau orang ngirup jalung ke sida tu. Laban enti ngintu begawai ba menua bukai orang ngirup jalung sida tu meh ditarit orang. Kenu ko tuai rumah Kenawang kala. Tang meh tuai rumah Ujuh enda. Neh, enda ditarit orang. Dia meh orang ke ari rumah Gasan enggau rumah Banjang. Meda orang ke ditarit. Iya ke ari rumah Kenawang nya. Tuai rumah empu jepit chabok enggau angkil. Nyadi ari rumah Ujuh nya kenu ko tak. Nyelai endal orang ke dikangau ke sida nya. Tai indu ganggung dasuh sida duduk kia. Nya meh kenu ko laban tuai rumah gasan asun enggau ubam ti rumah panjang ke nya enda nemu berita ganggung nya. Empai orang ka becerita ku te nya. Haa laun orang madah laban diri empu sigi enda becerita. Enti orang enda madah enti diri empu becerita ka bebula iya. Kadang deka ditambah ka aa nya kebuah ngai nyadi diri empu becerita. Tak tekenyit orang ke ari rumah gasan enggau rumah banjang meda ganggung te indu deka ngau ku orang kiya. Iya ga iya nya agi biak amat empai beranak deh. Haa apuh. Pia deko Tuan Rumah Gasan bekerawih enggau Tuan Rumah Banjang iga ka nadai orang laki nama nya nganti apai iya nganti ujuh pia deko. Nama laki enda dipadah ka ubam nya tenaka pengering nya. Pia deko sida iya ke enu ko nya tak tau enda dipadah tudah ubam. Nyadi nyelai enda utai ke nyadi dia deh. Nyau orang indu ke tarit. Nyau bela bebingas-bingas mua sida merening nya. Kenu ko cherita enti kitai ditarit orang enggai meh duduk dia. Pia deh ko runding sida ke bukai nya enti ngasai kediri enda bedengah. Angka nya meh laban ke nembiak. Enda nemu reti utai. Meda orang narit lalu ka iya ga indu pia deh ko sida iya tadi bejako. Orang kena nemu nya. Nyadi nama deh tak disadung orang magang. Kenu ko cherita utai nya tadi. Kira empelako meh. Pama ngirup jalung kelia. Enti kitai diatu mangkuk iya. Uhh nyadi peda bela ngirup amat pama ga laban ini kitai ganggung tu enggau orang ngirup jalung baka orang laki ga penegal iya ngirup. Maya nya nya enda nemu iya maya bukai kitai tang maya nya uhh kenyit sida iya enda ngetu iya ngirup. Sempelako nya. Kenu ko. Ooh udah nya tembu nya baru sida bepadah ke dini enu sida basah jari. Kenu ko. Nyadi ganggung tu enda madah. Enda madah kediri dini enu basah jari. Tang meh orang ke nusi iya nya. Ubam deh sempandai seduai iya ke bejako becherita ngagai semua orang ke bala bala orang ke dia. Nyadi enti kita bisi meda pala iya ke baru agi iya ke ngitang ba pedilang kami nya, nya dengah enu ganggung nya. Pia deh ko sempandai bejako deh Ubam madah baka nya. Nya baru sida tekenyit. Tang meh enda meh nyengala arap. Kenu ko enggai nyadi enda deka arap pamai berani enggau ngirup jalung ukai tau dirup ngapa kenu ko cherita. Nyadi ninga ta baka nya au enti nya amat tak baik ngayau enggau ganggung nya ila. Pia deh ko sida iya udah badu kitai begawai tu meda baka penegal iya. Meda baka pengering. Pia deh ko. Sida iya ke ari rumah gasan deh. Laban ke enda pechaya. Nyadi orang ke rumah Kenawang enggau rumah Ujuh endang udah pechaya magang laban ukai semina ba siti pengawa ganggung tu ke udah dipeda penegal iya. Semina orang ke baru enggau sida iya gawai jabung ruang dia keh. Empai entu nemu. Nyadi kenu ko cherita tak bebuti meh sida semalam nya macham-macham main. Laban angka tuai rumah gasan tu ka nguji orang ba rumah nya. Iya perlu ngaga diri mabuk. Pama tuai rumah gasan tu kenu ko alu ngelingkang tuai rumah gasan tadi. Iya ka meda Sapa iya ke amat-amat kering tau ketegal sida serumah ke bulih pala ke baru nya. Pia deh ko. Angka nya tang ngelalai kediri. Tu meh maya mansut ke nyamai nemu. Pia deh ko Tuai Rumah Gasan. Iya engka nya udah bejanji enggau bala sida iya Asun Ubam. Nya nyadi nama retang lingkang meh atas deh tang bepaut sebelah pemanggai. Kenu ko. Tang bepaut sebelah pemanggai amat tak orang rari magang meda iya. Laban amat kering ga Tuai Rumah Gasan tu. Enti iya pemanggai nya purang depaut sigi patah. Tang enti kayu bukai tebelian semua enda meh nya patah. Kayu purang sigi patah. Iya ukai nya paut penyalu engkandul nya ngenjut nya. Ha nyadi nyu patah nadai orang bukai berani ka nangkap iya. Dia meh kenu ko cherita Asun enggau Bam angka nya udah bejanji ngaga diri ka nangkap iya. Pra teng ketik seduai nya. Kenu ko seduai nya perlu sama ngerari kediri enda lah enda lah tangkap. Pia deh ko seduai iya. Nyadi meda baka nya dia meh kenu ko cherita tuai rumah Banjang laban ke enggai meda orang ngelingkang baka nya enda manah baka nya. Agi kitai tu begawai ba rumah orang ngaga pengawa ku nya. Pia deh ko nyadi tuai rumah Banjang lalu nguji ka nangkap tuai rumah Gasan. Kenu ko aku enda nemu sida tu baum ke enda laban manah enda begulai mula tadi. Tu nyau kira bisi tengah malam tu. Kenu ko endur dua iko tu ngelingkang enda nakal enda ga seput. Ukai ngelingkang nama nya engka nya gaga empai mabuk da pelaba ka. Nyadi ita mansang tuai rumah Banjang. Kenu ko ka nangkap dia nyu charut seduai bela enda tangkap ke pangan diri. Nyu kumbai re bela mabuk. Kenu ko nyo nyu bela engkandung sebelah utai sebelah nya sebelah nya. Kenu ko cherita baka nya tadi ka. Siku nya engkandul kira nyakap tuai rumah gasan tak enggai badu-badu seduai nya kenu ko. Nya meh orang ke betagang ke seduai mayuh-mayuh orang ke betagang orang ke ba rumah nya rumah kenawang enda alah enda alah tagang tegal dua iko nya bela ka belaban. Tang meh iya meka deh datai ba pangan diri nemu nya. Ngetu deh. Iya meh jauh bai orang ngelingkang nya baru amat nalah tan ke orang bukai. Penegal dua iko tu ke ka belaban. Meda baka nya kenu ko cherita tak nadai orang ulih masung dua iko tu tadi. Enggai enda enggai orang ke ba rumah nya tadi ngangau ke ganggung nya. Kenu ko cherita dia meh lalu tuchum gasan deh ninga orang ngangau ganggung. Hau enti nya amat ganggung nya kering legi meda teng ketik nya legi pia deh ku ati iya din amat enda mabuk iya nya. Iya ka ngesai ganggung nya ke kumbai orang kering bedengah lima iko lima igi pala iya ga tusi orang dia. Nama deh tang bansa beganggung belubah ke iya. Ati iya din mupuk ketawa legi din sepe. Enti dia enda kering. Enti dia bula tegal agi ne meda din dia terengkah bedinding din. Pia ku ati iya nya temansang meh tudah ganggung ke iya. Enda tudah ganggung nya lalu nama tu kitai lalu keran ka nangkap iya pia laban mayuh jari orang bukai dia. Tang ganggung ngerara umbah nya iya. Anang ngelingkang enti mabuk tinduk aja. Pia deh ko Ganggung bejako enggau seduai iya laban seduai nyenyu baka ka berekak deh tuan rumah gasan enggau tuan rumah panjang nya. Kenu ko tuan ruap-ruap munyi munyi jugam tuan rumah gasan nya ka ngelaban tuai rumah panjang. Tuan rumah panjang baka nya ga tang meda baka nya. Iya ga orang nya ninga jaku rara tu nya udah lemi pasung orang. Terkesai ke seduai orang bukai tadi. Iya melalu ka mansang ngagai tu rumah gasan deh ka mansang ngagai banjang. Tangkap gangguang jari iya. Iya ka ngetik ke jari nya kenu ko peda tangkap gangguang nya balat agi amat tak asai kanchin bayas iya. Meda baka nya tuai rumah banjang lalu mansang ka mansang meda siko nya udah tangkap. Ganggung. Mansang ngagai Tun Rumah Gasan, iya ka ngelaban ka nerekam siko nya. Lalu tangkap Ganggung ga. Siko kepit ganggung enggau jari sepiak, siko kepit enggau jari kanan, siko kepit enggau jari kiba. Terkepit ganggung dua jari baka nya kenu ko. Terbaik ganggung belanda ari tengah-tengah ruai nya laban ruai tuai rumah ujuh tengah deh. Terbaik ganggung belanda Telempung seduai nya kepit iya. Iya bedatai ba tisi beraya tempai ganggung duduk ganggung kenyit deh. Peda seduai temerengung luput. Kenu ko cherita nya orang bukai pen pejam chelak mata meda penega ganggung laban nya meh keterubah orang ke ba rumah enggau mata diri empu meda penegal enggau pengering ganggung. Nya nyadi Ku jaku tuai rumah Gasan enggau Banjang tadi ka nguji nya sesuai nyeluput kenu ko dekepit Ganggung tempa sida ba puting beraya ba kilik din tuduk din merengung seduai din nya. Nya kenu ko cherita udah seduai keluput dia Ganggung lalu angkat ari nya orang orang nadai bejaku meda. Ninga nya tak merengung nyau berumban orang bukai ngambi ai kena nanyah. Nyadi Ganggung lalu nuduk penembu mulai ngagai ruai entua iya kenu ko cherita ruai sida Sempadai kin. Nyadi orang nyau begau ngidup kedua iku nyin. Nyadi Ganggung madah awak ke nemu iya ngeleda kediri deh. Nyangka nya mabuk. Sigi baka orang mabuk nya. Pia deh ko Ganggung. Badu lagi deh udah badu mabuk ga angkat iya. Awak ke ngetu dulu din. Pia deh ko Ganggung. Nyadi nya endang sigi munyi jaku iya. Orang bukai ke udah meda enteri amat meh Ganggung tu. Tegal. Pia deh ko sida iya. Nadai utai diuji. Enda ibuh deh cherita ke agi. Endang sigi amat. Amat iya meh bedengah pala kitai udah meda. Tu baru ngangkat kaki ini iya suba. Ukai murih apai iya tu. Pia deh ku sida iya nya laban rita aki ini Ganggung tu suba deh apai sida ujuh nya. Kenu ko sigi orang Tegal nya suba. Nyadi ujuh nya kena Tegal. Nya sida iya nemu kenu cherita Ganggung tu indu sayau amat nya indu. Iya ke Tegal nya indu. Enti nya laki amat patut nya tau kumbai raja berani bai mindah kin kitu ngambi munsuh ke jera. Pia deh ko tau laban ke indu. Ngagai sida ngemai mindah. Nyadi ba ati tuai rumah Gasan tadi tuai rumah Banjang ka ngemai nya mindah. Kenu ko Tan Suai udah sepi utai ke penat chelum petang utai dipeda. Lebuh maya ke dempas ke Ganggung. Nadai seduai bejaku agi. Kenu ko cherita nya nama deh enda lama udah nya. Seduai lalu ngeleda. Ngeleda seduai ke ari luput. Bela ngilik kepala seduai pegu nemu main pedih. Berang pedih isi pedih kati ku enda dempas ke Ganggung asa amat. Nya kitai nemu tulang rindu pamaya bisi utai dikena. Endang sigi tegal iya. Kenu ko nyadi maya nya ari penyu umbas iya nyu ka datai mek pagi pengabang penyu ka pulai peda kenu ko cherita seduai nyu kepik kepik mulai kediri kaki pedih. Tubuh berang pedih. Ku iya main pas ke ganggung. Nasib nya enda patah. Orang ke negal ganggung tu. Kenu ko nya, nyadi badu seduai iya. Ngembuan ati ke enda pechaya tadi. Ka nguji deh. Enda lah uji amat meh tu pia deh ko nya. Nyadi untung amat meh. Ujuh taja panak nadai laki tang nya nadai anak laki meh. Iya ke indu pen tegal ga kering. Nyadi laki iya nya ubam deh. Kenu ko cherita pan rangkal nya besai. Gila nya enda derampit iya kering ila. Pia deh ko sida iya. Nyadi angkat amat meh rumah ujuh tu laban anak nya. Pia deh ko sida iya bekenang ke nya. Kenu ko cherita nya nama deh sida iya pulai lalu nadai ngenang utai nya. Tang meh taja baka nya. Runding sida tu ke udah bisi orang ke dikarap ke dia. Bisi runding bukai la. Tang meh sekali tu kira naka nya laban agi ngetat ke medih tuai rumah Gasan enggau tuai rumah Banjang. Nyadi peninga awak ke benung pedih meh tuai rumah Gasan enggau tuai rumah Banjang nya. Laban ke kena pechaya ke utai ke disebut orang nyadi cherita Gangong ba tusun ke 8 leka ke ditu. Nyadi tusun ke 9 dinga kitai baru ni maya ke bisi hari ila laban enti bisi hari pegila pegila ga enti nadai hari ka peda lusa. Nyadi arap kita teperindang nya meh munyi cherita orang indu ketegal iya ke bisi ngembuan bungai serai. Ingat kita sapa ke chendai suba? Aa ingat ka pulai ke baru pengingat kita enti kita ingat sapa ke chendai nya ba sida Gangong. Nyadi sekali tu leka ka aku ditu nyadi arap kita teperindang nya aja peninga.